Bisramchandra Ghat eba chini block president chini Dada Rupu. Abono karwi tongo chini oro chini EM, TTADC hapangni EM, chini Sir Sohel Debbarma. 24 Ramchandra Ghatni Bubagrani warrior, dagi rohorjak prarthi, chini Da Ranjit Debbarma. Tei ang khoroksa khoroksani bumung naliya, joto bwskango tongnai chini leader rok. Aboni sai phano jotoni kotor kuk je o jaga achukjak eba bachajak chini kisisa kok samano khwnanani bagwi phaijak, bazaro pai tongnai, phal tongnai takhuk bukhuk song, norok jotono ani khulumung yapharwi kisisa kok sawano. Ang saimano chwng bason khwnamang khwnamang omswk jora sokphaikha. Tabuk tei basonni jora liya. Tabuk le samungni jora sokphaikha. O hatio ang bo agino alka party ni, regional party ni nongwi ang niji so jaga agi bo program rok manjagwi thangkha. Hai phano taklai je phaimani, rup paltogwi phaimani, abo hwnkhe Bubagrani je mari, thansani marini sinimung wngwi ang phaimani. Chwng jora sokphaikha, Tripura rajyo o Tiprasarokno mwthangnani hinkhe kaisano borok tongsu, khoroksano leader tongsu, a leader hinkhe chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore. Bini dagimung bai, bini ringmani bai Tripura rajyo o ang khakao tabuk 90%, 90% Tiprasano tabuk thansa wngkha hwnwi. Tabukno jora takhuk tei bukhuk song chini Tiprasani je kwchajak, naisingjak, je muchungjak manthai soktaino tikhlai tubunani. Chwng saimano thanai koyek din swkang Bubagra Delhi o thangwi yak bukcha kiphil phaimani. Onek borok uansugo Bubagra tamni yak bukcha kiphil phaikana Delhi ni hinwi. Tipraland tubuna thangmani tamni bagwi yak bukcha kiphil phai. Aboni ektano karon hwnkhe Bubagrano kwbangma offer khlaijakha. Nono nini Tiprasarokno develop khainani bagwi extra package rinai, chakri teisa kwbang rinai, kwbangma scheme rinai, obo hairok kwbangma dal bidal offer khlaijakha. Hai phano Bubagra Government of India no kaisano kok sabo, Tiprasarokno extra puisa rina nangya, extra scheme rina nangya, ekmatro ektano ridi, abo hwnkhe separate state, Greater Tipraland. A Greater Tipraland no tabuk borok Bharat Sarkar gosi nai manya wngwi no Bubagra haino hai Tiprasarokni khano swbaiya wngnani bagwi yak bukcha kiphilwi phaio. Tabukno jora takhuk tei bukhuk song, ei je Delhi ni borok, Delhi ni party, BJP party, Tipra Mothano chikon party hinwi nasigo. Chini chikon party thik no, hai phano chini bwkha se kotor. Abo tabukno phunuk rinani jora. Ei 2023, 23 tamni bagwi last one fight, ba one last fight tamni bagwi Bubagra hinkha hwnmale. 2023 ni pore next election chwng je phaiano, a election phainani swkangno chini census report nongkhorwi phainai. A jorao Tripura rajyoni kwbangma constituency, ST reserve constituency khajak tongmani, aborok hoitoba ST reserve constituency ni phataro wngwi thangmano. Karon Bharat borsho o, bishes khe Tripura rajyo o phatani borok tabukbo kwbangma habwi tongo. Norok o kami amchaini bororok tongnairok teibo saimannai. Tar kata twi bwswk se phatani bororok lai phai. Tripura rajyo o obo hai khe salbrumno, daily no phatani borok phaiwi tongo hwnkhe nini 30% Tiprasa tongnairok boro thangnai. Aboni bagwino chwng ekmatro ektano nango, Abo hwnkhe separate state. Je separate state mankhai chini jotto problem ni, jotto somosya ni somadhan wngnai. A separate state ni andolon ni paithakni jora twrwk twrwk phai tongo. Bubagra jephru Delhi o thangwi final certificate twi phaiano, separate state ni ghosona khlai twi phaiano, aphuru no chini bebak problem ni jwngjal ni chwng mwthakjaknai hwnwi ang kha kao. Tabuk bo chini amchaio kwbangmano CPIM, Congress, BJP hwnwi khlailai tongkho. Borokni thani ani kaisano kwcharmung. Norok jodi swrwngna rwngya hwnkhe, nokhao bini tongnai tok rokno nasikdi, boga rokno nasikdi. Borok bo ada chana thangphuru phano borok baksa khe thanglaio. Aboni bagwino tabukno jora phaikha, chwng Tiprasarok je oroi poroi wng tongmani, chwngbo ei toksa toktwirok hai kheno, o bogarok hai kheno, phaidi swrapsa thansa khe Bubagrani o chobani khorango logi rwui bwskangni 2023 ni je chongbari 16 tarigo chini Bubagra bai chong rohorjak chini borom gwnang Da Ranjit no vote riwi Bubagra no kwplai khlaiano. Baksa borok uansugo, Ranjit Debbarma ni nok le sodoro se, bono tamni bagwi o jaga candidate rikha hwnwi. Ang norokni thani tini kaisano poriskar khai kwlangna muchungo, aboni twi abo hwnkhe Bubagra je uansukmani, bo kunu dino bhul uansugwi manya, bo sob somoi no correct uansugo, bo sob somoi no kaham uansugo, bo sob somoi no hamkrai uansugo. Ei je takhuk Ranjit Debbarma norokni bwskango achukjak, bo noni aro vote bachana phaimaya, bo Bubagrani khoroksa warrior hwnwi phaima se. Tipra Motha o leader, neta kwrwi, Tipra Motha o sudu warrior simi se tongo. A warrior tabuk je songram choli tongo, o Bidhan Sabha election ni songram, norokni khoroksa khoroksa kaisa kaisa vote, abo norokni kaisa kaisa tir hwnwi norok uansukdi, kaisa kaisa guli hwnwi uansukdi, je guli bai, je tir bai, chini je phai tongnai sotru rokno chwng ma kasunai, bahai khe kasunai, 16 tarigo Anoroso markhao, Tipra Mothani markhao vote riwi chini borom gwnang Da Ranjit Debbarmano norok pass khai rohordi, hwnkhe no chini 2023 eba Tipraland ni je songram, a songram kwplai wngnai. Tei tam sanai takhuk tei bukhuk song, kwbangma bororok kha kawi mano, bono vote riwi rohorkhai chwng bono mada manno hwnwi. Norok obo hai sondeho ta khlai di, Bubagra dagi rohormani abo norok salbrum no manai. O suksa kok sawi no jotono nani khani hamjakma khulumung tei chibai yapharwi ani kok orono mwthakka. Tipra Motha long live, Greater Tipraland dakti manthung. Hambai.